la serieuse avec les Jeux des Îles de 2019 et aussi la question de l'île de la Réunion, sans oublier donc le côté régional de Anou Zwe, à travers le pays d'ailleurs. Eh bien, ou pe découvert enn boul, c'est pas une boule de volley ni de basket, mais Rajiv ou Robert pou développe avek nou bann invite. Ena Dharamdasswa Youssouf Aladin ki li, li pou abord le volet régional avek bann match de football ki retenir boukou latansion. Me mo pou pas zot laboul, le bal ou le balon ou labal dan zot kan. Donk, pou nou koz tchoukbol, Robert, avek bann invite ki la, nou ti pe koz dekouvert un peu plus tôt. E sa boul la, à première vue, li paret ant volley e handball, peut-être un peu des deux. Dharamdasswa, bonsoir. Bonsoir. Ou pou donn nou plus de précisions, sans doute, sur le tchoukbol, me mo pas ou boul la. Merci. Bonsoir tout le monde. En fait, tchoukbol, c'est un mélange de basket, volley et handball. Akoz sa, li enn tipe resanble avek handball. Et c'est une discipline très, très intéressante. E nou kapav zwe sa, pe inport kot nou anvi. Lamezon, lor enn parking, lamer, pisinn, pe inport kot nou anvi, zimnaz osi, nou kapav zwe. E sa spor la, se pli interesan, se ou pa blese ladan. Se blesir, se 1 %. Alor, avek lafami, mem bann zanfan, madam, tou kapav zwe. Enn spor kolektif. Kolektif, bien sir. Donk, kan nou dir spor kolektif, nou bizin ena de lekip, evidaman, ki afronte. Li konbien? Konbien de zwer de sak ekip? Bon, tou depan kot ou pe zwe sa. Nou pran li lor laplaz, nonb de zwer, li diferan. Sur terin de gazon, diferan. Zimnaz, tou depan. Parski si ou pe zwe li pou fun, mem ou ena kat dimoun, ou zwe de de. Mem ou ena wit dimoun, ou zwe kat kat, se enn plezir. Alor, pou bann telespektater konpran, petet nou pran enn disiplinn kolektif ki nou kone, handball ou football, e nou kapav adapte zisteman le tchoukbol, nou fer li, nou fer zot reflesir enn tipe. Kouma bann zwer dispoze sur le terrain? Eski ena bann pos partikilie? E sirtou, kouma enn lekip gagn so match, sa se joue? Anfin, otan de kestion ki pe vini la, konbien minit nou zwe e kouma nou kapav akord bann pwin? Ok. Anfet, nou zwe, nou koz lor disab. Disab, nou, kouma nou koumans li dimans, e nou fer enn match de gala. Nou zwe 3 fwa 15. Ok? Nou zwe 5 5, de kote. E tou dimoun atakan, tou dimoun defans. Nou ena de poto, nou apel tranpolin, li inkline. Alor, nou bizin avoy nou bal dedan. E kan sa retourne, nou adverser bizin anpes li tonbe. Si li tonbe, savedir nou gagn pwin. Bann pas kouma fer? Nou ena, tou zafer se a trwa. Nou ena trwa pa nou kapav fer. Nou ena 3 segonn. Epi, lor enn poto, nou apel enn poto enn file, se plis ki trwa fwa nou pa kapav anvoy nou bal. Si, alon dir, trwa fwa inn fini ariv lor enn poto, nou bizin definitivman sanze al lot poto. E, kouma dir, si ou anvoy ou bal dan poto, ou adverser pa gagn drwa anpes ou, si li enn fot. E nou ena enn perimet de 3 met ki li bizin sort an deor sa 3 met la. La, li vinn resanble handball. Voilà. Ok. Me sinon, Moris, pou boukou de personn, petet, nou kone li existe depi ase lontan. Lot kote! Me term, petet nouvo pou de nonbreux telespektater se swar. Kouma nou organize nou a Moris? Non, an fet, se mwa, mo'nn dekouver sa avek enn kamarad ki li, li ti ansarz de tchoukbol. Li demann vinn ed li. Alor, mo'nn vinn ed li. Finalman, li pa pe gagn letan parski li deza ansarz bann atletism. La, seki nou fer avek bann kamarad, avek enpe bann ed, avek enn de konpagni, bann ti konpagni ki ed nou pou fer sa evennman dimans ki nou fer la e pou promot tchoukbol. E la, mo fer demann avek lezot bann konpagni ki kapav ed nou, mem minister, ankouraz bann zenn pou vinn pratik sa spor la, li tre, tre interesan. Enn disiplinn ki ena osi so federasion internasional. Voilà. E nou rapel ke se enn spor ki finn devlope dan lezane 70 par enn Swis, sertin Hermann Brandt. Wi. E sinon, bann lezot kamarad ki la osi, kapav dir enn ti mo avan ki nou konklir sur le chapitre de tchoukbol. Petet dabor Pradip Deswa. Pradip, bonsoir. Bonsoir. Nou finn gagn bann explikasion de baz sur tchoukbol. ou kontribision pou vilgariz sa spor la a Moris, dir nou inpe. Bon, kouma Dharam fek explike, bon, nou osi, nou pa ti konn sa. Me kouma ti ena enn kamarad ki inn apros ar nou, inn explik nou, me kan inn explik nou, nou osi, nou ti enn tipe perdi. Parey kouma mo panse tou dimoun pe panse, e tchoukbol se kwa? E zis enn ti bout, bon, li montre nou enn ti bout dan YouTube, nou gete, pa boukou, kapav 1, 2 ou 3 minit, me nou trouv sa bien interesan. Me apartir la ki, kouma dir, nou interese, kot nou ale, nou eseye, nou trouv li interesan e nou kontigne. E kouma dimans, nou fer enn match gala, kot vreman ti ena boukou personn swazi. Zot bien kontan, be nou espere ki, kouma dir, zot anver nou, zot ed nou e grandi nou lekip. Pradip, ou ena enn lot kamarad ki akonpagn ou se swar. Deepak, ou finn dekouver le tchoukbol, inpe parey kouma bann kamarad? Wi, mo'nn dekouver tchoukbol ansam avek mo bann kamarad, se atraver Dharam, ki enn kamarad ki mo'nn konn li, nou ti pe travay ansam. E mo'nn trouv sa interesan parski, kouma mo kamarad inn dir, nou pena otan poursantaz blese, kot kouma dir, se pa enn kikenn pe trap ou linz, pe rise, lot la pe vinn galop deryer ou. Li zis enn zafer kot ou lib, ler ou pe zwe avek labal. Alor, kouma dernie fwa, mo kamarad inn dir, ti ena enn match de gala a Mont Choisy. La kot nou pe fer sa, Mont Choisy, parski ena pli boukou dimoun, e mesaz la li pas pli vit. E kouma dernie fwa nou zwe dimans, ti ena ase boukou dimoun ki vini, bann la zot fer bann video, tousala. E mo panse zot trouv sa interesan avek, ti ena bann personn ki vini avek zot bann kestion, e nou dir bann la ki semenn prosenn nou pe rezwe. E mo panse zot pou interese pou zwe. Anfet, mwa, mo apel se avek bann personn konserne, kom minister, e bizin ed nou boukou pou promot sa. E bann kolez, zot interese, nou pou vinn laba, nou fer bann demonstrasion, mem bann lotel, se pou montre zot kouma nou zwe sa, kot nou kapav gagn enn spor de plis dan Moris, e mem aktivite dan lotel, kot bann lotel kapav montre sa zot bann klian. Nou kapav vilgariz davantaz. Sinon, enn ti ladres Facebook, petet enn nimero telefonn. Wi, ladres Facebook, se Mauritius Tchoukball. Ou kapav gagn lor Facebook. Ou le Petet ena ki kapav fer erer de frap, tchoukball la, nou epel li, voilà, TCHOUK, ball kouma ball. Voilà, parski sa non tchouk la, kan dimoun tann sa, se paret inpe funny, me se Kom sur le t-shirt ki ou'nn mete la. Voilà, se sa, enn sponsor par Photoglamour. Dakor. E nou remersie Photoglamour ki vinn ed nou pou sa evennman dimans la. Zis pou termine la-dsi, nou pou ekout enn reprezantan de la Fédération Internationale de Tchoukball ki ti resaman a Moris, à savoir Julio Caniga. Voilà, le tchoukball, c'est très facile de apprendre et c'est un sport très dynamique. Il n'a pas de contact physique, donc on peut jouer des garçons avec des filles, et des mecs qui sont quand même forts, mais aussi des petits. Et c'est bien comme une formation de sportif, parce qu'il a des fondements qui sont bien pour les autres sports aussi, pour le handball, pour le basket, pour le volley. Et c'est simple à apprendre les règles, la base de le sport. Après, la technique, ça prend du temps pour faire tous les entraînements et améliorer la technique. Mais pour démarrer, c'est vraiment simple, c'est vraiment facile. Et on peut jouer partout, on peut jouer à la plage, en terrain de basket ou même au gazon. C'est un sport qui peut être adapté à toutes les places. Depuis l'année 2000, il y a chaque 2 années là un tournoi mondial. Et cette année, il y aura le mondial de tchoukball à sable qui sera à Taïwan. Mais l'année passée, on a eu les tournois continentaux, que c'était l'africain, l'asiatique, européen et le tournoi de l'Amérique. Donc, chaque année, il y a un tournoi officiel international pour la fédération internationale. Mais aussi, chaque pays où le tchoukball, ils organisent les tournois régionaux ou nationaux. Et quand même, il y a des matchs amicaux des pays voisins. Et à l'Afrique, il y a déjà 15, 16 pays, je peux dire, qui pratiquent le tchoukball.